wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe bak patéh nyoe keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe, maka nyang hana-hana umu nyoe ka hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat seuhat, na nyang na umu hana seuhat, han troh geujak. Alheuh nyan geuboh nikmat keuseumpatan dan nikmat macam-macam tu. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya. Ubé efek beutôi. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada abiya geutanyoe beserta keluarga, juga kepada Abi Nas, gurée ulôn tuan, rakan ulôn tuan. Cuma geupeugah bunoe gobnyan murid ulôn tuan. Nyoe lhée soe nyang beutôi? Juga kepada keluarga beliau dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Ya, nyoe luar biasa. Neukalon dayah nyoe ban mantong tapeugét, ban geupeugét sekitar padum lé 5 thon, 6 thon bunoe. Alhamdulillah, kana sikula SMA dalam. Jadi bahasa meunyoe jameun aneuk miet beuet takheun. Nyoe karena na sikula dalam, bahasa ka keu santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet. Meunyoe hana jak lé lagée kamoe, alumni keuboh nan. Santriwati aneuk inong nyang mantong tinggai bak dayah, santriwati. Ha, nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santrimi. Juga penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée nyang laén nyang ka troh keunoe, juga kepada Bapak Geuchik beserta seluruh tokoh masyarakatnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada imum mukim, imum syik masjid, imum rawatib, juga penghormatan lôn tuan kepada unsur muspika meunyoe na hadir, hadirin wal hadirat nyang hana mungkin taseubut satu demi satu malam ka jula. Yang terakhir, kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, geutanyoe malam nyoe mantong dalam situasi Maulud Nabi. Jadi di Aceh 4 buleuen Maulud. Ha, beda dengan tempat-tempat yang lain. Sagai abinah tanyoe peue na geujak u luwa u Singapura, nyan nyang peugét nyan ureuëng Aceh jih. Ureuëng Aceh awak Singapura pat na ilap jak peugét Maulud. Ureuëng Aceh nyang na di luwa. Jadi tanyoe di Aceh Maulud 4 buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue sampai lam puasa mantong Maulud kadang. Ha, nyan ban antusias geutanyoe ureuëng Aceh bak peugét khanduri Maulud. Ha, nyoe beuradu lom geutanyoe, nyoe paih kali nyoe beuradu ngon pilkada keu nyoe. Ha, piléh-piléh lom cop-cop. Ha, jadi nyan bék tanyong bak lôn soe tapiléh, Bu. Meunyoe tanyong bak lôn soe tapiléh, ka keuneuk piléh lôn ju. Ha, cuma meunoe lôn keumeung peugah bék thèe. Ilôn hana lôn peugah soe neupiléh, hana lôn peugah partai. Cuman mudah-mudahan kali ukeue nyoe Allah beukirém keu geutanyoe peumimpin nyang gét. Peumimpin nyang tem seumike keu rakyat, peumimpin nyang tem peudong syariat, nyoe nyang taharapkan. Cuman gunci jih, ubé nyang ka-ka geutanyoe kadang mulai jameun, mulai presiden sampai troh u gampông pakon han geukirém peumimpin gét lé Allah. Gunci jih ka lheueh geupeugah lé Allah Taala. Ya, peue tan neupeugah lé Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau beriman satu-satu pulau, saboh-saboh wilayah imeuiman, lau anna. Jadi kalimat nyang geumulai ngon lau biasa payah nyang ukeue jih. Seubab dua boh syarat. Lau anna ahlal qura, jikalau adalah sebuah negeri, amanu, jimeuiman. Ipatéh keu Allah, ipatéh keu Nabi. Lagée geutanyoe ureuëng Aceh, ét meuiman ka meuiman. Geutamah lom, wattaqau, beutakwa kepada Allah. Jadi takwa nyan imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Beujunjung tinggi peurintah Allah, beupeubuet lagée Allah yue dan beutinggalkan lagée Allah larang. Nyan meunyoe ka jimeuiman ngon takwa, Allah geujanji, "La fatahna alaihim barakatim minas sama," geubuka beureukat rezeki di langét. Di langét geupeutreun ujeuen, geupeutreun rahmat keu geutanyoe. Tapi bak ujong nyan geuancam cit lé Allah. Ya, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe ka sulet, ka geupeugah lé Allah, ka peungeut lôn, meunyoe basa tanyoe, nyan ka preh beuh, akan kuazeueb kah bima kanu yaksibun, dengan apa yang kamu usahakan. Jadi tanyoe, meunyoe tanyoe mandum meuiman, Allah akan geukirém ureuëng meuiman keu peumimpin. Meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém ureuëng gét keu peumimpin. Mulai lam gampông, mulai lam i pusat, sampai lam rumoh tangga, Allah geukirém ureuëng gét keu tanyoe, meunyoe tanyoe gét. Jih meunan rupanya kunci. Meunyoe tanyoe inong salihah, Allah geukirém agam nyang salihin. Ya, meunan. Jadi nyan gunci. Meunyoe tanyoe ureuëng saleh, mandum Allah geukirém ureuëng gét keu tanyoe peumimpin. Contoh nyang paleng toe. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé tajak bak dayah Abu Kuta Krueng. Nan turi Abu Kuta Krueng? Tabeudôh tajak bak dayah Abu Kuta Krueng, nyang inan ureuëng beuet mandum-mandum. Na ureuëng meu-3000 ya agam di dalam, meusi 3000 leubeh kadang na. Nyan di dalam nyan kan cukôp ramé teungku-teungku tu. Na nyang ka glah 10, na nyang ka glah 11, na nyang ka glah 12, na nyang ka abéh glah ka geuduek droe geuateueh rak. That ramé ureuëng malém-malém lam kawan nyan. Beudôh mandum keu jak seumayang. Tamong lam meuseujid jak seumayang. Rupanya geubeudôh Abu Kuta Krueng geutamong lam meuseujid. Watée troh watée seumayang, kira-kira soe dong keu imum? Soe jeuet keu imum? Abu Kuta. Ureuëng laén jeuet dong imum nyang meunyoe na Abu Kuta? Kamoe ngon Abi Nah, sina kamoe lam kawan nyan na Abu Kuta, i kamoe ideh bak rinyeun payah dong. Abu Kuta jeuet keu imum, padahai ureuëng saleh-saleh. Na nyang leubeh saleh, nyan jeuet keu imum. Kuta imum peumimpin. Nyan. Ureuëng saleh, meunyoe saleh mandum, ureuëng saleh jeuet peumimpin. Tabeudôh malam nyoe tajak teuh u laôt. Taék bot mandum 40 droe lam bot, bot pukat langga. Sigoe minggu ka i laôt hana seumayang-seumayang. Eungkôt pih hana rhot. Teududoe kheun sidroe ureuëng, "Hai, ka sigoe minggu ka hana taseumayang, jak taseumayang jak, jak teuk." Beudôh tueng di seumayang. Watée ka lheueh tueng i seumayang mandum, ha, ka hana meusoe imum. Ék mungken tatelepon Abu Kuta Krueng tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Meuimum gampông hana mungken kan? Ka keuh bak watée nyan ka keuh hana meusoe imum. Meumeutulak-tulak teuh. Kadang ka hai keu imum. Tho sidroe ikai luweue hana paih. Padahai bunoe watée isok paih. Tayue dong imum ka hana paih luweue ipeugah. Kadang ka hai, idroe ku ija krong gureueng gleh. Kadang ka hai, ikai Fatihah jeuet ku. Meutulak-tulak sangkira tayue. Tang lagée tanyoe, ai, kampé bacut nyoe. Bah ubit bacut. Satu, cek. Angka, rupanya bak meutulak-tulak, bék rayeuk. Ka meutuju efek bék rayeuk. Bak meutulak-tulak, meutulak-tulak, kadang kah, kadang kah, cruh lewat ukeue sidroe. Watée lewat ukeue nyan, peue hasé kareuna gobnyan jeuet keu imum, peue hasé tulak-tulak. Tulak-tulak. Di gobnyan cit han, di gobnyan cit han jeuet keu imum. Meunyoe tapareksa syarat jeuet keu imum kon brat, kan? Nyang peurtama kari, puta kari, beurôh baca Quran. Meusti saboh huruf han rôh, ureuëng han jeuet kheun R keunan. Gobnyan ra ba dua ra. Meusti ghairi, ka keu ghairi. Han jeuet keu imum gobnyan. Ha, neukalon. Meunyoe meunan brat syarat jeuet keu imum, nyoe tapeugah panyang syarat-syarat jeuet keu imum. Tapi gobnyan cit han jeuet, meufatihah han rôh. Tulak, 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 rupanya ka ukeue gobnyan. Meunyoe keu teumeunak, teuga gobnyan ureuëng likot. Geudong laju imum. Allahu Akbar, sampai Fatihah hom tabeue-tabeue meunan. Habéh nyan kulhu, dudoe geurukuk, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi. Habéh nyan sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Dudoe likot, amin. Jeuet cit. Meunurot hasil tulak tu, tulak. Habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," ka geueungkot ibadah. Watée geueungkot, geukheun bak awaknyan, "Oi, ka pap ku, ku ka kalét ma, ku ka tiep pukat laju." Soe awai teumeunak? Teungku Imum. Iseuôt lé awaknyan likot, "Neuminah droeneuh Teungku Imum, bék kuprom droe-droe keu langét." Ilakée trom Teungku Imum. Nyoe keuh meunan, tanyoe ukeue nyoe, yo teumeunan. "Idza wudi'al amru ila ahli ghairih fantadhirus sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet keu ahli, nyan preh hanco sagai. Maka nyang tatulak ukeue nyan kadang-kadang hana muphom. Nyoe lakée meu'ah, peuduek keu gubernur, peuduek keu bupati, macam-macam kan. Hana phom tulak, ada jak aju, ka jak aju, hana peue na kèe likot, jih likot. Enteuk meuramah ureueng ikeue. Nyang habéh gura ureueng nyan hana muphom bak donya dan akhirat dan agama han, Pancasila han. Nyang keujeuet maka lé Abinah geupeugöt dayah, geupeugöt sikula dalam, ngat na dua macam. Watèe pidato bunoe lé na kiban. Kiban pidato. Ilong muhum-hum ibeudôh bulèe. Walau hana bulèe lagèe berat. Beuna nyang lagèe-lagèe nyan. Nyang ka ipidato bunoe watèe peugah haba nan teupeue droeneuh. Ilong na teupeue. Keu that canggih bahasa pat teupeue. Nyan negara. Bahasa Soekarno dalam presiden se-Indonesia dan doktor pulen di Amerika. Ilong pu Amerika, meu ureueng punteut aneuk tu. Nyang keu nyan nyang ya tu, jeuet keu peumimpin ukeue membaca jeuet. Ituléh ibu ipeugöt angka 2, padahai bacaan ibu-ibu, ureueng baca ibu dua. Bapak dua. Maknanya bapak ibu ngon bapak dua? Istri dua tu. Maknanya istri dua kan ka gabuek ngon peurumoh tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jadi gunci jih tanyoe beugöt. Meunyoe tanyoe masyarakat gèt, insya Allah, Allah geukirém peumimpin gèt. Meunyoe tanyoe brôk, geukirém peumimpin brôk. Ci neukalon Brunei Darussalam. Brunei Darussalam nan teumpat. Alah, lewat ujong blang lôn mawé. Brunei Darussalam neukalon Hasanul Bulqiah. Hasanul Bulqiah nyan teumasok ureueng teukaya di dunia. Kok brat kaya. Moto meureutôh boh na nyang meuh lom moto. Tapi tidak pernah satu hari dalam pernah tabaca bak media, masyarakat Brunei Darussalam unjuk rasa keu presiden, yue treun raja jih na. Antom pernah geubuet nanggroe nyan? Antom deungoe Brunei Daru? Hana, nanggroe lôn kiban. Itanyoe pak geuchik lam gampông Avanza tuha saboh, pakat putron culok lam peunjara lom deungoe. Ha, meunyoe meunan masyarakat, ha, meunyoe kunci jih, meunyoe masyarakat gèt, insya Allah, Allah geukirém peumimpin gèt. Nyang keujeuet piléh-piléh ukeue, Samadiyah di gampông. Peugöt Samadiyah, baca Quran, talakèe bak Allah, "Allahumma ja'al sultanana, ya Allah, sultanal muttaqin." Ya Allah, neupeugöt peumimpin kamoe ureueng nyang, "Waj'al sultanana, ya Allah, muhsinin," ureueng nyang gèt. Ya, min ibadika shalihin, daripada hamba yang saleh. Bukai lé bèk panyang rat nan, malam nyoe beu ôk sagai lôn keumeung peugah keu ceurita Maulud Nabi. Sebenarnya peue tadakwah. Malam nyoe sabe-sabe nyoe, ya kan? Ya, nyoe ka saban lagèe ureueng kilik bola ikeu Cristiano Ronaldo malam. Ya, empat pipun dakwah. Udah ada peugah kabi peugah lagèe nyan. Ka, keupeue tapeugöt Maulud Nabi nan tu kan? Keupeue tapeugöt Maulud? Tapeugöt Maulud nyoe untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Nabi. Sidroe peunyanyi Malaysia ikheun lam lagu teuntang cinta. Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan, ngon raga berpisah. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk muda meukah eungkôt, teubeungoh bak punggong Honda raga eungkôt. Tapi karena uroe Sabtu, meuteuk malam Minggu, ikheun lé aneuk dara, i-WA saboh, "Bang, besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu. Taubatée ili lah, Bang, dayang meu'en, Bang, atau ho keudeh u pui blang kulam hana kuteupue nan bak teumpat wisata. Tajak meu'en lah, Bang. Ha, gét, Dik. Ban beungoh icok Honda irah ngon gleh. Isampoh iboh kit. Ikheun bak raga, "Raga, selamat berpisah. Barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée." Demi cinta. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe tapeugét khanduri Maulud tabuktikan cinta geutanyoe keu Nabi. Pakon tapeurayeuk khanduri Maulud? Bunoe keunoe nyang bi kata-kata sambutan, na geubaca mukaddimah. Dalam mukaddimah geuh nyan geupeugah, Maulud Nabi nyoe adalah afdal, seafdal-afdal uroe. Nyang geuh nyan basa Arab geukheun, kadang hana tateupeue. Seafdal-afdal uroe lam donya nyoe adalah lahé na, ubena uroe mulai phon jeuet donya sampai kiamat, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad nyang paleng gét kon uroe lahé. Keu Nabi pribadi nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Karena geukalon Allah ngon mata ulée, meuteumeung kalon Allah, itulah nikmat yang tiada tara. Nyan keuh nikmat nyang hana pat tuka. Maka untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua baru Isra Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura 10 Muharram. Teumasok uroe nyang paleng gét bunoe uroe Jumaat. Nyan uroe-uroe urutan uroe nyang paleng gét. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, taperingati uroe lahé Nabi. Pakon tapeugét peurayaan uroe lahé Nabi? Meusi geutanyong lé sidroe ureuëng bak lôn geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue khanduri Maulud?" Meusi bak lôn geutanyong, lôn jaweueb, "Hana." "Na hadis Nabi nyang geupeurintah lé Nabi geuyue khanduri Maulud?" Jawaban meunyoe bak lôn neutanyong, "Hana." Geuseuôt lé ureuëng, "Meunyoe hana lam Quran, hana lam hadis, ka keuh hanjeuet takhanduri?" Oh, jeuet laén ceurita. Jinoe meunyoe jeuet itanyong bak lôn, ma ilôn ka jeuet cit kutanyong, seubab ilôn keu na babah cit. Kutanyong bak gobnyan, buka, jinoe hana ayat nyang geupeurintah geuyue khanduri Maulud. Tabalek tanyong, na ayat Quran nyang geutham khanduri Maulud? Ci kheun. Na hadis Nabi nyang geutham khanduri Maulud? Nyan pih hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, tapeubuet laju. Geuseuôt lé ureuëng, meunyoe hana geuyue, keupeue cit tapeubuet, hai geutham pih han. Ijih meunoe ceurita. Ci neudeungoe beuh, abéh nyoe lôn lumpa phai nyoe tabeudôh dakwa. Ubena buet Nabi mandum gét. Nan deungoe? Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé Nabi. Nyan sagai gunci. Ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé Nabi. Pakon? Umu Nabi tanyoe teubatas. Uroe nyoe le that keubaikan-keubaikan nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Tapi nyang ateueh nama keubaikan silakan peubuet. Contoh, Nabi Muhammad na geupeugah pesantren? Meunyoe meunan peugah pesantren nyoe bid'ah that. Ndak meunyoe tapeugah bid'ah. Nabi Muhammad na buet pesantren, na tan neudeungoe pesantren Nabi Muhammad? Soe-soe teumubuet nyan? Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng peugah pesantren nyoe hana bak Nabi, tapi peugah pesantren itu sebuah peugah. Nabi Muhammad na tom geupeugah meulasah? Na neujak u Arab, na tom neu-eu di Arab na meulasah? Hana, igob ka hék geuwék-wék. Hana meulasah di Arab. Di Aceh rata gampông na meulasah. Na nyang saboh gampông lhée boh meulasah. Ka nyan kan? Meunyoe meunan Nabi hana peugah meulasah, tanyoe tapeugah meulasah. Nabi Muhammad geujak u haji ngon peue? Ngon unta. Ka geuék unta geujak u haji, tanyoe taék kapai. Meunyoe beuseutôt lagée Nabi, payah ék unta, pat tamita unta inoe ipeunteuk. Ka keuh payah taék limoe pijuet. Rak na tajak, rak cot mata hé. Meunyoe meunan taulang sigoe teuk, ubena buet Nabi mandum gét, tapi hana man buet geupeubuet Nabi. Maulud nyoe ci neukalon. Pakon tapeugét maulud? Ubena keubaikan, le that-that keubaikan nyang rayeuk-rayeuk pahala na meusapat lam buleuen maulud. Ci neu-eu lôn atô nyan. Nyan beutôi tapeugah malam nyoe bék tapeugah. Nyan beutôi tapeugah malam nyoe bék tapeugah lé keulahé Nabi. Sidroe ureuëng lam buleuen Maulud, Lam beun geupasuaian lam dalam, geucok geuba u meulasah. Nyan ata ba nyan seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah nyan na geuyue lam agama. Ha, lam phon Quran, bak phon Quran ka meupeugah. Phon Quran ka meupeugah. Phon Quran ka meupeugah. Razaqnahum yunfiqun. Ureuëng-ureuëng meuiman, wa yuqimunas shalah, seumayang awaknyan. Ha, ipeudong seumayang, wa razaqna, pi keu awaknyan, yunfiqun, kheun Allah, mereka menafkahkan. Jadi, peue nyang ka lheueh geubri Tuhan, geuyue meuseudeukah. Nyan lagée Abi Nas peugah bunoe, geuyue meuseudeukah, geuyue bloe tanoh nyang 2 meter, 3 meter kan. Nyan meunyoe tajaweueb, insya Allah Abi, 2025 lôn meuseudeukah, 2024 nyoe habéh nyoe ka, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe taeu ayat nyan, mimma razaqna, kheun Tuhan, peue nyang ka lheueh kamoe bri, kon peue ata nyang akan kamoe bri, kheun Tuhan. Nyang ka lheueh geubri geuyue jok Tuhan. Nyang keujeuet meuseudeukah seubeunarnya meunoe, teutôk dilakée seudeukah u rumoh, neubi seudeukah bacut. Nyan kan bék kalon ukeue, peucit kalon u dalam rumoh. Meunyoe takalon ukeue, neuheun nyang na tapeugah, neugisa keulayi jungku boh tée panen singoh. Tée panen lôn jok seudeukah. Ban geugisa keulayi, peue seudeukah ata ateueng ka ibah. Geujak ureuëng seudeukah, janji uroe nyan. Ateueng iho lam krueng nyan cok neupeugisa bak thon. Seubeunarnya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubri Tuhan. Balek keue dari pintoe syab u dalam. Puta na i dalam. Nyan jok keu seudeukah. Oh, hana sapeue na, geupeugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau siteuguk ie. Tapeugah bak ureuëng lakée seudeukah, "Teungku, bék neuteubiet ilée, lôn cawoe ie maméh dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Jeuet cit." "Hana tée Teungku saka atoe." "Jeuet cit." "Hai Teungku, hana saka, sapeue tan paki, balek keue kalon u dalam. Nyang na peue ta, bantai." "Teungku neutueng bantai." Mimma razaqna. Ya, meunyoe meuceukat keu seudeukah kan? Kita meuceukat keu seudeukah, ya, ka lagée Abi Nas peugah bunoe. Teuh ceuta amplop-amplop bunoe kan? Ilôn malée lôn teuh geupeugah meunan. Sang-sang geutanyoe Teungku kon taharap that amplop. Padahai hana. I kamoe hana meupiké keu amplop nyan, i peunteng asoe saja. Bukan, bukan, bukan. Meunyoe meunan cit kalon Nabi neukheun. Neukheun lé Nabi teuntang seudeukah, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah ngon iéleumé, ureuëng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon hareuta, ureuëng nyang na teunaga geumeuseudeukah ngon teunaga. Di antaranya hareuta, teunaga, nyang paleng gét meuseudeukah iéleumé, nyan nyang paleng gét. Watée geumeuseudeukah péng, syab geujok péng 200 ribée, abéh tabloe, abéh urosan péng, ya kan? Ha, ci neukalon iéleumé, eunteuk tameuseudeukah, tapeubeuet aneuëk geuh, tapeubeuet gobnyan, sampoe u akhirat geuba ata nyan. Meunyoe meunan seudeukah nyang paleng rayeuk iéleumé. Nyang keujeuet teungku nyang geuseumeubeuet nyan tieb malam meuseudeukah. Nyang keujeuet bék curiga droeneuh nyang kon-kon keu kamoe. Bék peugah teungku gadôh geupeugah seudeukah nyan, nyan dang geujok. Peurunoe ureuëng nyan, nyan seudeukah nyang paleng gét. Ubena seudeukah lam donya nyang paleng gét meuseudeukah deungon iéleumé. Meusambong-sambong, uroe nyoe tapeurunoe jih, singoh jeuet jih peurunoe aneuëk jih, peulom ka malem jih peurunoe aneuëk gob. Nyan itreun mandum. Neukalon teuk ulama-ulama, Abu Manan, si Abu Mudi, Abu Kuta Krueng, dit na jai pahala, meuribée ka ureuëng, dayah-dayah, cabeueng-cabeueng dum mandum, cabeueng Mudi, cabeueng Lueng Angén, macam-macam dum. Nyan itreun pahala keu ureuëng nyan. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan nyoe nyang paleng gét meuseudeukah. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geucok hareuta, geujok geuba u meulasah. Meunyoe meunan meuseudeukah. Nyang peurtama, kana lam ayat Quran geuyue meuseudeukah, na bak hadis Nabi geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan phon lam buleuen Maulud pahala seudeukah. Malah as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sampai ureuëng nyang ka maté singoh geulakée idin bak Allah, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah, siat teuk kamoe na reuncana meukeumeuk meuseudeukah ya Allah." Jadi hebat that pahala seudeukah. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud, pertama pahala nyang paleng rayeuk na lam buleuen Maulud meuseudeukah. Ka, saboh. Nyang keudua, watée tacok nyan seudeukah nyan taba u meulasah, trok u meulasah keu soe tabi? Keu soe tabi? Keu aneuëk yatim ngon fakir miskin. Bi bu aneuëk yatim, bi bu fakir miskin. Na geuyue lam Quran? Ha, ci neueu meunyoe meunan ata lam Maulud nyoe na lam Quran mandum. Ha, teuma meuipeugah lé ureuëng beugeukheun Maulud, hana. Tapi keubaikan na. Beudôh bi bu aneuëk ya ureuëng-ureuëng gasien. Keujeuet di ureuëng gasien kalon, itanyoe roh meunoe na Maulud bak tanyoe. Meusi 12, hinoe bak tanyoe 12, hinoe ila Hinoe bak tanyoe 12, hinoe ila 12 tadi hideh saboh plastik, ka geulhat bak seutang di tangen, karab payah lah beusoe laén dikreng. Adak meusangkira meunoe Pak Camat geupeugah, hai daleh pi Maulud bak tanyoe 4 buleuen, 4 buleuen Maulud. Sangkira tapeugah kon 12 hinoe, 13 hideh, 14 lam saboh keucamatan ju. Bék meusigoe, hinoe ideh, nyan abéh tawét, meusi na gampông 30 boh lam saboh keucamatan. Kan paih sibuleuen nyoe wék-wék ureuëng gasien. Sibuleuen nyan hana geujak lé, awaknyan i laôt kan boh-boh kai tadek kai ilhat cong harôn. Ipeugah geupeutek laboh i laôt sampai darat ata ka lheueh seuleusai masalah. Ya kan? Ha, ureuëng-ureuëng gasien geucok geupuwoe ukuran lam kulkas inan, oh, maka kreueh lam kulkas, boh iték masen ka jeuet keu éh. Teuh geupajoh boh iték masen, boh iték masen rasa dingin. Nyan kan. Alheuh nyan bi bu aneuëk yatim lom, cit geuyue. Seubab neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Makanya neukalon peundusta agama meunyoe hai yatim bi bu. Meunyoe meunan lam buleuen Maulud na bi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin, ka dua boh. Alheuh nyan peue lam buleuen Maulud, keuleubihan lam buleuen Maulud. Alheuh nyan tabeudôh geutanyoe tahôi aneuëk miet dayah. Tayue meudike. Aneuëk miet dayah tayue meudike. Di Aceh Selatan, cit nyang abina. Di Aceh Selatan bak HP peue, ureuëng meudike saboh-saboh gampông geumeudike. Na taneueu mi? Ah, neueu awaknyan aneuëk muda, ureuëng tuha meudike mandum. Oh, ma galak that-that. Bak tanyoe inoe daerah geutanyoe kon meunan, eu aneuëk miet dayah. Meunan, eu aneuëk miet dayah ayue meudike. Beungoh meudike sampai jula meudike. Nyang gura watée ka jula ka poh 12, troh ureuëng tuha gampông duek pajoh bu. Gob seumeuseuet tanyoe keumeukuok. Adak meudeh tameudike lé ambek, tameuseulaweuet dua aneuk, nyan barô tapajoh khanduri Maulud nyan. Daerah gob Teungku, watée Maulud di Pidie, watée Maulud di Pidie na neueu. Ureuëng nyang meunan tahôi aneuk miet meudike. Nyang meunan tahôi aneuk miet meudike. Watée aneuk miet nyan na meuseulaweuet, na. Hana saboh amalan Allah Taala nyang watée geuyue bak ureuëng Allah geupeubuet keudroe, keucuali tok saboh. Laén hana. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala na geujak haji? Hana. Tapi sipeue Allah lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue bak tanyoe. Peue ta? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Sesungguhnya Allah ngon malaikat yusallu 'alan nabi, awai that Allah meuseulaweuet keu Nabi. Maka barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Nyan, meunyoe meunan rayeuk that pahala meuseulaweuet. Sampai neukheun lé Nabi, "Sallu 'alayya walau kana 'ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Padahai ibadah ria han geutueng lé Tuhan. Meusi ibadah laén ria, nan teumpat ria-ria lam até. Sidroe ureuëng geuseumayang ria. Beu. Tingat jih nyoe lôn su kulagak. Ahli nyan Fatihah kupasé. Meugeupeugat-peugat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ria lam até, han geutueng lé Tuhan. Han geutueng. Tapi bak meuseulaweuet jeuet. Adak ria-ria, pahala geupeutroh keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Neu-eu teuh meuseulaweuet kon jeuet irama macam-macam. Sidroe ureuëng inong, ingat geuki irama jameun, ureuëng jih masa-masa gadih gobnyan irama lagu, "Indung-indung kepala indung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, gaki meugantoh ulée lam jumpueng." Geupakèk keu irama seulaweuet. Jeuet, jeuet. Kiban cara kheun, bèk jak kheun nyan keu seulaweuet. Sira geuduek geuayôn aneuk kheun, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Meureumpok pahala. Oi lôn han ék ku irama nyan, ku irama peue cit? Meusi kamoe agam na irama jameun, irama yue tuha-tuha, yue muda-muda keu jameun. Kemanakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Pakai irama nyan, jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'um bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali, baqin bila, bila, bila zawali, Allahu zul, zul jalali, Allahu zul, zul jalali. Jeuet meurumpok pahala. Seuôt aneuk miet muda-muda, hai teungku kamoe irama jameun that hana galak mu. Meusi irama laén jeuet, puta irama, irama India jeuet. Makiban, ka kheun jumroh. Nyoe bak lôn yue kheun ka hék keu meurunoe. Mulai jameun hék keu meurunoe nyan, adak geupeugah Abinah ka lheueh geubloe kasét-kasét, sineuk kasét, hantom lôn kheun hanjeuet lôn lagu India. Saboh tok nyang na teuingat lôn keu lagu, keunan aneuk muda jameun nyang itam-itam nyang keunan awak India, nyang hilong bacut. Mithun Chakraborty. Sawan ka mahina, faban ikari syur. Diara rejo mere del mede seben mana sibor. Nan teupeue? Oh, kapala. Sawan ka mahina, kawen sama Cina, faban ikari syur, mandi pagi pakai rinsor. Ai ngon Cina, dan meukawen ka ngon rinsor, beh, teman. Tapakai irama nyan muphom keu seulaweuet. Man jeuet pakai han jeuet. Man kiban cara takheun nunggu. Sawan ka mahina, sallu kamallu hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet, barangkapeue jeuet. Nyang peunteng beubeutôi bak Takheun ngat meureumpok paha. Ya, peunteng meunan meuseulaweuet. Nyang keujeuet jameun kan, nyang meusti dakwah-dakwah lagèe nyoe lam gampông, nyan nyang ék meuseulaweuet jameun Pak Geuchik. Geuchik, Teungku Imum, bila ju ék lhèe-lhèe jameun podium mantong lagèe rangkang jaga tulu kan. Ban geuék lhèe-lhèe ka keumusak geudong nyan. Jadi jameun hana canggih-canggih that irama. Ban geudong ju, "Ya Nabi," geuyue beudôh nyang mandum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Beudôh tanyoe kheun mandum nyoe kan? Ha, ureueng kheun di ateueh meurumpok pahala, geutanyoe di miyueb meurumpok paha. Nyan teuma. Uroe nyoe kan. Aneuk-aneuk miet muda lawét nyoe kan, ya undang jih yum seulaweuet. Teutrok keunoe yue beudôh geutanyoe mandum, dong mandum. Watèe lheueh tadong meutarek keu seulaweuet. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah. Tanyoe tuha, tatarek. Putôh urat pruet. Kamoe agam han jeuet meutarek, iji ka 6 buleuen ni meurunoe, tanyoe barô malam nyoe tadeungoe. Engka ka hana buet dong, pipék ruka ureueng. Engka hana pahala na kan. Nya, nah, nyang keujeuet ureueng meuseulaweuet nyan geu-eu kondisi. Nya, ladôm na seulaweuet, atai baca salah lom. Ha, meusti lagèe irama bunoe, irama bunoe lôn simak watèe meuseulaweuet nyan beutôi, nyan lagèe nyang beutôi. Ladôm bunoe bak peukeunong irama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan ka salah. Sallallahu ala Muhammad, ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang salah. Alai, kon alaihi. Meutuléh ain, lam, ya, ha. Alaihi, di atasnya, nya Muhammad. Damir iwoe u likot. Wasallam, dan sejahtera. Tapi di ureueng baca le lagèe nyan. Ci neudeungoe dak bak-bak kaset lagèe nyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai kheun hana hi. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Seulaweuet hana hi, engkeu nyan. Hana hi seulaweuet. Jadi hék tabaca hana meurumpok paha, ha, ka tapuwoe bak thot. Nyang keujeuet boh irama nyan di luwa seumayang bunoe jeuet, meusti luwa seumayang jeuet boh irama macam-macam. Lam seumayang han jeuet, seulaweuet lagèe na ju. Ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagèe nyan ju bèk boh irama keunan. Bèk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Muhammad, meunyoe meunan ka tapuwoe bak thot, lam buleuen Maulud na pahala meuseudeukah, na pahala bi bu aneuk yatim, alheuh nyan na cit pahala meuseulaweuet. Peue lom? Na pahala silaturahmi lam buleuen Maulud. Watèe Maulud di gampông nyoe, na tom neudeungoe geupeugah pamflet, geutipèk pamflet di uneuen geukheun, awak gampông laén bèk jak gampông nyoe, kamoe Maulud. Nah, hana, malah geutanyoe lagèe haba nyan cit taundang. Di Pak Geuchik geupeugah na grup lom. Geuundang geupeugah bak Pak Geuchik laén, neuba ureueng meu-20 droe, kamoe na khanduri Maulud. Geuchik jih neuba ureueng rata trok ka silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh saudara ka. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud na silaturahmi. Alheuh nyan peue lom keuleubehan lam buleuen Maulud nyan? Meunyoe troh ulama, troh ureueng malém, taduek tamumat jaroe, "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, nyan kana ma'i fil jannah, ureueng nyan na sajan lôn dalam nyang keujeuet rupanya teutrok ureueng malém meuteugom-teugom nyang keu nyan. Nyang keujeuet na ureueng asai ka trok ureueng malém tu teugom jaroe com balek-balek keunan. Oh, ya, rupanya geupeugah lé Nabi, watèe ka tamumat jaroe ngon ureueng nyan, cit lagèe tamumat jaroe ngon ureueng malém. Lagèe Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, ilôn ban trok keunoe-keunoe, aneuk miet lé geusitèl lé Abu Inan. Aneuk miet nyan mumat jaroe rab rubah droe-droe. Geutaja, ya, awak nyoe pike ka lôn ureueng malém, padahai lôn ureueng malam. Ka, meunyoe meunan mumat jaroe ngon ulama. Ahli nyan peue lom keulebihan lam buleuen Maulud nyan? Ya, lam buleuen Maulud le that keulebihan, antara laén that nyoe, bila peureulèe peugöt santunan aneuk yatim nyoe keu ureueng gampông. Peugöt santunan aneuk yatim. Ya, bila peureulèe bèk model-model hai na cit lagèe pada nyoe kon hanjeuet. Itanyoe tajok amplop keu aneuk yatim, siap jok amplop. Padum tapasoe lam amplop nyan. Takheun hanjeuet tajok pèng 100. 100 ribèe, karena aneuk yatim ramè jok 100 ribèe sapo. Uroe nyoe na neueu pèng 100. Kamoe agam pèng 100 teubiet keunoe keudè Punteut malam, han tajeuet teubiet 100. Ulôn meurumpok ngon kamoe cit tanyong Abi nah, watèe malam woe sapat-sapat ramè-ramè, teungku-teungku dakwah, duek mandum, watèe bayeue meuteuga-teuga, ban tatiek pèng lhèe-lhèe, tiek pèng lhèe-lhèe. Mulod nyoe tajok, mulod ukeue takeulayi lam putai pajoh aneuk yatim. Putai pajoh lé aneuk yatim. Nyang keujeuet kan lam gampông bila peureulèe meunoe jeuet tapeugöt. Ya, supaya aneuk yatim nyoe tiep uroe, tiep uroe sabe na bantuan keu aneuk yatim, sang-sang meunoe leubeh göt. Ya, meunyoe na Pak Geuchik lam gampông. Ha, ci deungö. Ai Pak Geuchik pih hana lam gampông. Maksud jih na geujak keunoe. Ha, ci deungö meunyoe na ketua pemuda. Meusti lam gampông nyoe na KK 300 boh KK. Na KK 300 lam gampông. Na, 300 boh KK. Tapeukeunong laju rata-rata rumoh tiep uroe tajak peusapat pèng. Bèk le hai mi meutuah, meusti 10 ribèe meuhi brat, 5 ribèe meuhi brat, 2 ribèe saboh rumoh. 2 ribèe meuteun lakèe saboh rumoh. 100 boh, 10 boh rumoh, 20 ribèe, 100 boh, 200 ribèe. Meunyoe 300 boh rumoh, 600 ribèe siuroe teubiet pèng keu aneuk ya. 600 ribèe sibuleuen ka 1 juta 800. 1 juta 800 ka na keu aneuk yatim. Ban sabe na teumeung jok tiep uroe, na 600 ribèe, 2 ribèe rupiah. 2 ribèe uroe nyoe peue pèng? Ibeudôh aneuk tanyoe ijak sikula ni, ci neujok pèng nyang ka SMP neujak cok pèng 2 ribèe neujok, meu SD hai tueng lé. Meunyoe bak nyang ka jak sikula SMP neujak jok pèng 4, 2 ribèe, icok pèng igulong lam idong ma iculok. Ikheun meu lagèe lantoe taimpuh droe na cukôp lé. Ha, tapi meunyoe tapeugah lagèe abah nyan 2 ribèe, 2 ribèe, 2 ribèe mantong, hana teurasa brat bak ureueng, tapi manfaat cukôp rayeuk keu aneuk ya. Ha, meunyoe tajok sibuleuen cit ka 1 juta 800. Ya, kadang na lam kawan nyan, na nyang leubeh, watèe uroe leubeh, tajok leubeh, na tajok 10 ribèe dan sebagainya, kan ya, kan? Kok jai meurumpok pèng. Ya, beugöt santunan yatim. Bila peureulèe ukeue tajok keu aneuk yatim, bèk lé jok pèng. Ilôn kan leubeh cocok kaméng tajok. Meusti aneuk yatim 10 droe, tabloe kaméng 10 boh nyang dara-dara tajok ju keu aneuk yatim. Meunyoe peureulèe neuk pajoh isi, oh hana pèng ipeubloe. Oh ipeubloe pih han isi pih tan, ipeulara. Kaméng dara ju. Teududoe keunan aneuk keudroe, "Hai teungku, kaméng dara hana agam pané aneuk, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga." Meunyo po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Ya, aneuk manfaat keu aneuk ya. Aneuk yatim bila peureulèe ukeue kon aneuk yatim mantong, mama tabi santunan. Teuh lagèe nyoe tahôi aneuk yatim mandum sa, mandum lheueh geubi bantuan, geukheun lé Pak Geuchik. Ha, meusti kan? Ha, ikah nyak na mak mantong, mantong muda mantong. Ikah aneuk keupadum, lôn keu phôn. Na adék, hana, ayah ka meuninggai. Oh, berarti muda that mak saboh nyoe. Tayue jak ju mai keunoe. Ho, ho, mai, aneuk yatim nyoe jak ju keunoe, jak ju keunoe. Tayue udang ju meudui. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan? Keu awak droeneuh nyang mak-mak aneuk yatim peue ta kamoe bi?" Geuseuôt lé ma aneuk yatim, "Alah, hai Pak Geuchik, PKH ka lheueh neutipèk bak pintoe rumoh. Boh manok ngon minyeuk ka na tiep-tiep buleuen. Nyang galom na neupeugah." Nyang galom na geulantoe ya. Geukheun lé Pak Geuchik, "Ho aneuk muda-muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet." Kan meunan lah contoh. Ta-eu teuk peue ta nyang keubutuhan lé. Igobnyan, oh, na geumeukat, meusti peue ta meukat, meukat gorengan. Tapi bantuan beulangong. Jok beulangong, jok minyeuk, jok teupông, ya. Nyang droeneuh keu modal nyoe pulan ilée. Nyoe tapeugah bak geuhnyan, nyoe pat beulangong, nyoe pat minyeuk, nyoe pat teupông, puta neumeukat, pisang, gureng nyoe pat. Tapi droeneuh watée mugreb poh 6 ka neutôb keudè. Nan deungoe? Ha, poh 6 bék lé meukat droeneuh. Ya, neujak ngon tôb ngon ureuëng nyang jak meuseujid. Bék lé neumeukat poh 6 seupôt ka jeuet woe droeneuh. Jak meusaneut-meusaneut droe. Gét Pak Geuchik. Meunyoe hana neupatéh, nyoe kupasoe droe-droe lam beulangong u Thailand kukirém. Rot laôt. Ya, beuna. Jadi tabi bantuan. Oh, gobnyan jeuet keu ceumeucok. Tajok meusén jahit. Ya, puta geuh na geumeukat jus gobnyan. Tajok blender. Ya, beuna meunurot keubutuhan. Ya, tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée lom keu nyang leubeh mantap lom. Abéh tapeugét acara ka lheueh khanduri mandum, ka lheueh santunan. Bila peureulée bék peugét dakwah ilée lam gampông, kon han jeuet dakwah. Tapi bék tapeugét dakwah ilée, tapeugét lomba-lomba lagée 17 Agustus. Neu 17 Agustus, sabe na lomba nyoe kan? Lheueh 17 Agustus ipeuduek bola lam gampông rab sibuleuen. Pat icok péng, na pat icok keu bola sibuleuen. Alheuh nyan lomba, ci neueu lomba 17 Agustus, lomba nyang jeuet keu reuloh akidah geutanyoe, nyang jeuet keu reuloh akhlak teuh. Nyan neueu lomba nyang kana. Puta lomba awaknyan, lomba tarék tambang. Ureuëng inong tarék tambang, gadoh tarék tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cok igob. Di Aceh dumpeue na tambang, seumén na geutanyoe, pabrik seumén di Lhoknga, tapi peudong kapai lam laôt, seumén rot laôt, ya poroh laén. Itanyoe teutai peugét seumén inoe, seumén gob tapakée. Ka seumén mirah putéh, seumén droe teuna, seumén Padang macam tu. Ya, Andalas ata macam-macam tu seumén geutanyoe, tapi payah pakée seumén gob. Ha, tambang deh. Alheuh nyan meuipat di daerah Meulaboh lewat keudeh Geumpang Teutaék cit nan gampông Sungai Mas. Meuh mandum dalam krueng. Ci tanyong bak Abinah kamoe peugah, daerah jih mi rata rumoh nyang daerah Pantai Luah biasalah lôn Aceh Selatan, nyang rata rumoh na meusén. Teuh lôn woe malam du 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 rata su meusén. Lôn tanyong peue meusén dum udeb. Igiléng meuh nunggu. Rata rumoh na meuh. Nyoe ban-ban nyoe ka viral lom pat ipeudada iteumeung meuh, eh. Ka maju lom ka iteumeung meuh. Asai ka iteumeung lagée peumeurintah itarek ju polisi laén. Ha, nyan milék neugara. Itanyoe nyang keu nyan jukuk sakét. Iteumeung minyeuk bak lampôh tanyoe milék neugara. Iteumeung meuh, iteumeung minyeuk milék neugara. Iteumeung batu bara milék neugara. Watée iteumeung ganja nyan baru tanyoe. Bumi dan udara milék negara. Banjir milék, cok nyan banjir datang kana. Bukai lé. Alheuh nyan puta lôn lôn peugah. Ya, neu dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, tapi tanyoe hana minyeuk. Artinya, teutabloe minyeuk barcode, payah beuna barcode. Hai tuwang nyang hana barcode, hai bi. Solar talakée bloe, hai tanyoe barcode, ban hana barcode, hai bi. Tabloe kon talakée. Ilôn nak meuleu péng guna, ban peugah siap, mana barcode? Enggak ada. Enggak boleh, Pak. Kalau enggak boleh beli minyak, saya beli. Enggak boleh, Pak. Kalau enggak beli, galon berapa harga? Galon ni juta bloe kan? Ilôn barô na péng, insya Allah keu galon ka na ék, ka ék cit, teuma galon Aqua barô. Buka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, minyeuk na tanyoe, tanyoe tan minyeuk, gas, pabrik gas na tanyoe, tapi neu ureuëng tiji-tiji tabong gas barô. Nya kan? Hana gas nyan trok meulhèe uroe na nyang gampông gob pih tajak, tabloe gas inoe 23, di 25, di daerah jih 27, ngon nyan mantong ka sép tanyoe. Nya, tapi tanyoe gadoh galée ngon tarék tambang. Alheuh nyan puta lom lomba 17 Agustus. Nyang abéh gura na lomba puplueng peurumoh keunan. Tingku peurumoh baplueng, peuduek baplueng peurumoh nyan lomba. Meunyoe roh meubaplueng peurumoh droe teuh ka jeuet, meunyoe baplueng peurumoh gob peuki. Meutipah peurumoh gob, ya, cuah tapeuék, tabaplueng mah hana dipuwoe lé. Bak soe keuneuk tuntut di lakoe? Tuntut bak panitia, "Ke mana istri saya?" "Ini lomba lari, Pak. Kalau Bapak sanggup, kejar." Puta lomba. Iji na nyang abéh ngeuri lom ipeugah lomba. Nyang keujeuet peugah lôn peugah tanyoe lomba jeuet keu reuloh tanyoe mandum. Puta lomba. Na neueu mi eu bak HP peuleumah. Ipeuduek ureueng inong sidroe blah runoe, ureueng agam sidroe. Cok balon, itiup bak raya, peuduek teuk bak pruet meugoyang-goyang bèk rhot balon. Ha, meunan. Jogét teuk, peudeb musik, jogét bèk rhot balon. Nyan ka cukôp ngeuri. Meunyoe beureutoh balon nyan jeuet balon laén. Sikureueng buleuen hai jeuet bocor. Ka? Ha, alèh nyan peue lom lomba, lomba makan keurupuk. Cok keurupuk boh taloe dang pajoh lé aneuk miet nyan. Meunyoe guru peugöt nyan, sineuk dibat kan hana adab guru nyan. Geupeurunoe murit hira dang pajoh meutangah lom. Lagèe kaméng pajoh unggureueng dong. Alèh nyan lomba manjat pinang. Peue lomba manjat pinang? Lihat idéh bak pineung ka lheueh jinyéh jiboh geumok, ék ramé-ramé. Gilhô bak bahô geuh. Rupanya nyan ka tikhan bak, hai geuteun lé ureueng di miyueb meutat-tat, meupilok aki bu meureuet, puam, na nyang maté na. Adak paleng kureueng hana maté di ureueng watèe rhot nyang ka tikhan nyang ka meutat-tat hana geudupat mumat. Di gobnyan geumumat bak ileue ngon. Di ngon isok ileue meu'en bola. Maka sira rhot ju geutarek ileue ngon. Man HP pun tanyong droeneuh, keurata dum ureueng kamera. Ka keu bak pineung nyang ka jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ikoh boh iteubiet. Pineung nyan lom iteubiet. Astagfirullah. Ijak nyoe, aci tabalek cara. Geutanyoe ureueng Islam nanggroe meusyariat, tapeugöt lomba ukeue, lomba nyang bermanfaat. Peue lomba tapeugöt? Lomba azan. Ci peugöt lam gampông lomba azan. Aneuk-aneuk muda ikot lomba azan. Nyang meunang tabi hadiah Honda. Ai aneuk agam ka Honda awai. Honda raya nyan keunan nyang model teutai payah crup ateueh tangki nyan. Watèe reubah bak aspal baru crup ateueh aspal dua-dua ngon Honda. Tapeugöt lomba, lomba azan, taeu nyang panyang su, nyang lagak su, enteuk tabi jua, tabi hadiah, beuleu tabi hadiah. Bi Honda nyan ju saboh, tapeugah bak jih kah lôn gaji, kamoe gaji lom untuk azan di meulasah, tiep-tiep mugreb kah azan, di meuseujid kah azan, leubeh-leubeh meuseujid binéh jalan. Kamoe bi gaji 5 juta sibuleuen. Nyan meunan. Ci neueu na neueu sithon nyang ka u likot, ipeugöt lomba di Arab, lomba azan. Keunan ureueng Aceh sidroe ikot, awak Meulaboh sang, nyang meuteumeung juara lumboi dua. Watèe geuazan gobnyan iklik ureueng Arab. Ibi péng 3,7 miliar, ijok péng. 3,7 sampai ikoh pajak lom tewoe keunoe. Lhèe pue pajak ho. Nyang keu nyan nanggroe tanyoe dum pue pajak. Ureueng azan 3,7 miliar ijok péng. Meunyoe taazan di gampông nyoe 300 boh reuloh meuseujid hana teumeung péng dum na. Taeu teuk nyang lagak-lagak su juara sa, juara dua, juara lhèe, tagaji awaknyan tayue azan di meulasah. Nyang panyang su bacut. Hayya 'alas shalah. Tayue azan mugreb. Kadang lewat jamé-jamé ureueng dari Medan, dari Malaysia, tiga-tiga bangun, oh, masya Allah, Aceh luar biasa. Taeu na nyang kureueng bacut, kureueng lagak su azan, jih tayue insya. Hana that ho deungoe sabab TV ka meulayeue udeb. Hayya 'alas shalah. Insya. Taeu nyang reuloh that azan suboh tayue azan. Nyan na tau deungoe. Peue nyang ikeu-ikeu keudroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Peue imum deungoe. Peue imum deungoe, geuti seumayang bak kulak. Geumeusu peue imum. Eh! Salatu khairum minan naum hana ka kheun. Ijih miet bak jaroe, iseuôt ka tuha. Seuôt lé Teungku Imum. Ikheun lam bak Teungku Imum tuha. Man kukheun lam. Teungku Imum bèk lé. Iseuôt lam ka kheun lam pih jeuet. Teungku Imum bèk ka meudawa bak miet. Oh nyoe tu. Alah ureueng hana jaga, dak mam teuboh geumbong lom deungoe. Peugöt lomba, lomba azan. Alèh nyan peue lomba lom na peugöt? Lomba hafai Quran, hafai Quran gunting. Bila peureulée kali ukeue tapeugét sigoe lomba tahadu antara aneuk miet ngon ureuëng tuha. Ureuëng-ureuëng tuha ikot. Lomba hafai Quran. Nyang jihafai 1 juz tajok péng 1 juta. 2 juz 2 juta, 30 juz 30 juta, saboh tiket jak umrah. Ha, meunyoe meunang aneuk miet, jok keu aneuk miet. Di ureuëng tuha nyang ikot lakawan nyan meusti teungoh jus hanjeuet. Tapi cit tu jus jeruk. Bék pakai saka. Beumasam bacut dak ubah limong nak cire tu betul. Ya, bék sampai baca Quran ke model nyan ni sayang tu. Agak pesawat tempur. Betul. Meutuléh alif lam. Nyang baca alama, alama. Meutarek kasidah Burdah lé aneuk miet muda, ureuëng tuha na sampéng, ureuëng tuha pih seumangat lagée meudike awak Aceh Selatan. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami, alhamdulillahi munshi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureuëng tuha bak seumangat qidam. Bum lah tagoe bintéh rupa. Seumangat. Habéh nyan meuseulaweuet, meudoa, meuseulaweuet mandum. Habéh nyan barô boh kupi, pajoh kuah tu. Puta tuhé. Tuha. Tuhé tuha, kuah nyang geutagun lé ureuëng tu. Keujeuet nyoe tagun bak aneuk gadih. Ci tagun bak aneuk gadih kuah tuhé. Keu kuah masang keureung jeuet. Hai tali nyang gak sanggup kita jilat. Peugét lomba dalai. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba tajhid manyèt. Cara seumanoe manyèt, cara peugafan manyèt, cara meudoa keu manyèt. Nyoe le tanyoe jeuet teuh, keucuali awak dayah, ci neukalon kan, nyoe cuntoh. Meusti meuninggai ureueng agam, doa seumayang manyèt, doa keu ureueng agam, manyèt agam. Kiban dikheun, Allahummaghfir lahu, keu agam kan? Meunyoe inong, laha. Meunyoe sikeudi agam saboh, inong saboh, kiban cara kheun? Oh, huha. Allahummaghfir lahuha, warhamhuha, wa'afihi huha. Meunan takheun. Ka. Ya, maka nyang peunteng. Nyang keujeuet geujak watèe tajak bak dayah, keu nyai telepon zaman beuet. Huwa seorang laki-laki. Huma dua orang laki-laki. Huma. Hiya seorang perempuan. Huma dua orang perempuan. Ureueng agam pih huma, ureueng inong pih huma. Sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong, dua keuchik huma. Nyang meunan cara baca doa, Allahummaghfir lahu, lahuma, warhamhuma, wa'afihi, wa'fu anhuma, wa akrim nuzulahuma. Meunyoe ramé barô hum, huwa, huma, hum. Ha, barô Allahummaghfir lahum, warhamhum. Nyang ka lhèe droe. Leubeh bak nyan ka ramé. Ya. Buka meunyoe meuninggai ureueng agam lahu dikheun. Meunyoe ureueng inong laha. Meusti keudib meuninggai ureueng gampông nyoe bencong paki. Agam kon inong kon, peue takheun lahu kon laha kon, peue takheun. Ha? Lahé. Pat deungoe lahé droeneuh? Lahé dikheun. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Beutôi lé malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Ha, nyan meunyoe ka bencong tapuwoe keu agam cit teutap langue nyan, maka payah beuna tapeurunoe cara tadi main. Peunteng nyoe. Nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah, lakée meu'ah dan lakée bak Allah bèk. Meusi keujadian ureuëng gampông nyoe, geubeudôh ureuëng gampông nyoe ya intat linto keudeh u Takengon. Siwa teuh moto lagée moto BA jameun kan. Ha, sewa bus sekolah saboh, ureuëng dalam 40 droe. Awak gampông nyoe, ya intat linto Takengon, rak Gunong Salak atau rak deh rak Bireuen. Ban geuék rak deh siap, rupanya trok bak cot Panglima cukôp manyang meuputa inan. Rupanya hana imat rem moto, nyoe blung, rhot lam curang keudeh mandum. Ban 40 droe hana meuninggai mandum, 30 meuninggai. Laén luka-luka parah, 30 droe meuninggai ipuwoe teuh gampông nyoe, nyoe contoh tameulakée bèk. Nya kan? Ipuwoe manyét 30 boh keunoe, 30 droe manyét. Lôn tanyong bak droeneuh, Teungku Imum lam gampông padum droe? Tapeugah hanjeuet na imum duson dua lhèe geuh, lhèe takheun, 30 boh manyét, sanggob keu teumanoe? Lhèe geuh. Ha? Teungku Imum geukarat that, abéh geukarat, dua boh sidroe, nam droe, lhèe geuh Teungku Imum, nam droe sagai manyét, 24 droe teuk soe teumanoe. Ka jeuet teumanoe bak geuchik. Bak geuchik, neuteumanoe siat bak geuchik, beutôi bak geuchik, lôn kon tugaih lôn nyan, tugaih droeneuh. Bak aneuk miet muda tajeuet teumanoe. Hana soe ilak. Sampai na ureuëng kheun lam kawan, tapeuék Chevrolet bak droe seumir taba mandum. Ka jeuet teuakheun teuak tueng awak dayah nyoe, awak dayah jéh talakée bantu, ka jeuet, ka jeuet, ka. Teumanoe ka lheueh teumanoe tamita beko saboh inan tayue kueh uruek beuraya takeubumikan secara massal. Samadiyah malam phon peugöt meulasah, dua meulasah, malam lhèe di meulasah. Alèh nyan khanuri nujok, ék mungken ureuëng po rumoh khanuri meulasah. Man 30 boh rumoh, idéh sama nujôh, idéh nujôh. Meusti tapeugah bèk nujôh, idon malam singoh peugah lapan nyang ka nujôh. Teutap nyang bak tujoh. Teungku Imum lhèe geuh lhèe boh rumoh, ék geujak teumai rumoh laén dum. Soe jak? Pamrisan buet bagi-bagi ureuëng keudéh jak ladôm, keudéh jak ladôm. Nyan bak pajoh khanuri, insya Allah na ureuëng bak Samadiyah. Keubeutulan ka keuduek inan Samadiyah, habéh pajoh khanuri ka hana meusoe Samadiyah. Na sidroe ureuëng tupi geumanyang bacut, ija krông geulagak, bajèe-bajèe paték, sang nyan teungku bacut. Beudôh sidroe ureuëng bak teungku ju. Hi geuh nyan pih ka musibah, ka paloe bak kèe ju. Beutôi, bèk bah inan mantong. Bèk bah bak droeneuh. Bak inoe ka tulak keudéh, idéh ka tulak keunoe, ka lagèe ureuëng tulak keu barat. Na ureuëng bak babah pintoe tinggai, geuhnyan pasti keu lôn dudoe. Ih, geuhnyan geuteunjok ho nyan, watèe nyan lé ubah hana jisalé, kan. Rupanya ka keuh meunyoe Samadiyah mudah, pakon na ureuëng peuphon, na ureuëng sambông. Nya kan? Asai tapeuphon mantong, "Astaghfirullah." Sambông ju lawak nyan. Ada tapi ia mudah ka jeuet. Ha. Alèh nyan, "Allahumma shalli ala sayyidina." Ka na ureuëng sambông. Man doa. Ureuëng sambông. Man doa.